cek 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 Cek. cek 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 Cek. Cek. cek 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 Cek. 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 cek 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 Cek. cek cek Cek. cek Mati ku sih. coba Cek. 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 cek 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 satu Cek. dua cek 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 lah. cek Cek. cek Tes. Tes. tes tes satu dua cek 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 Cek. Cek. cek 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 satu dua cek Cek lah. cek Cek. cek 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 satu dua cek Cek lah. cek satu Cek. dua cek tes cek oh coba cek satu dua Tes. Tes. cek tes satu dua oke Sini yang kayak kurang jelas. tes cek satu dua oke Inganion. Tua ka hari tahun ala nang markur na poso bulung. Boy madingani inganan na di julon. Molate. Tua ka donga parhalado. Ati arong gue baka ruas tanah di luar. Boy diingani na di julon. Na di habirang nami. Pinang itu tuan akon nami na poso. Asa di bapungu jul kurnon. Tuna poso bulung. Tempat ini bisa dipakai karena Naposo Bulung tidak jadi ikur.
Kornya diambil, dikumpul. Udah, tuna poso bulung bertemu mainan muna di tadi luar sana. Cek, cek, 1, 2, cek, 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 oke. Hah? Come, they told
batohon masa tokin di acara ta Annongan. Taparadema Annongan center ni handphone tabe. Center ni handphone tabe ima gateni lilin. Dinalaho tarayahon anon di lagu sonang ni Bornginay manang lagu Malam Kudus. Hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus na marpungo do hita di Bornginon lao mamestahon parningotan ari hatutubo ni Tuhan Yesus Kristus narodo ibana manopot hita jolma pardosa di rumari do dirina jala disolukon rupa ni hatoban gebe sumantu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana. Naing bongot mahita tu parsauran na badia rap dohot debata. Alani tamado hita madok muliate tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai. Na mangalehon partikian nauli di hita. Atong majonok mahita jala maruduk ni roha diadopa ni debata. Dongat tama debata. Martang yang nahohom mahita di rohat tabe. Tapangiar masora tamamuji Tuhan tapar dengan basai marede mahita. Me
hite-hite guari debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di porbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai. Jala maringanan ito nga tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na songon asangapon ni anak sasada na siyan amai. Gok asiniroha dohot hatutuon. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Madok mauliate dohami tuho. Alani godang niya si dohot holong ni roham diami. Ay di basa-basa hokodo anakmu na sasadai tuhami. Na di pardangulanon. Asa malua hami marhite-hite iba na siya dosa. Dohot siyan hamatian sa leleng-leleng na. Hupangido hami tuho. Saya sodangi marohanami na holomi marhite-hite to di purbadiai. Akup nii. Saya parohai mahami. Asa huboto hami mandok muliate tuho. Asa terapul situtu rohanami di hagogotan. Dohot di pangunjunan marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kamu mapatik di debata di parpungan bodari natalon. Imana tersurat di Filipi 2 ayat 4 ro di ayat 5. Unang mana rikot di hamube matahok kamu. Dohot ma na didongan. Songon parohaw ni Kristus Jesus ma parohon muna. Atong rap mangidogogo mahita tu adopani debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoy mahami, mangulaw na hobar tu patikmi. Amen.
Ayat tolu, laos tedehon ma. Tatopo tima dosa tatu ado poni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasisani dosa dihami halak na dangolon. Marhite ite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsakon dosa nami. Saya sahapi ma tubagasan rohanami hasesani dosa nami i. Lehon matuhami to dim na badiai. Asaw nang ganggu rohanami dia sini roham. Alaya sahot rohanami maka porsiai laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asaw pasat hami diri nami tuho gebe pelea na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-bagani debata tarengotu hasani dosa. Songonodo pakaholong ini debata di Portibion. Polado anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hanguluan na seling-ling na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di gijang. Amen. Hurian itu hata nungaro tu hata
manopot bangsona jala mambuan haluaon idona tahalacon di bornginon alai haholomo do jot makukupi tanoon jala lam tujurbut nado pangilani si polisi mangihoti torop jolma disegai do toddi hapor seaon dohot pakirimon sugut diguturi nama rumah tangga disegai nang rohani anakon asa tois tuhatani debata alani tamado pahusor husorota di bagasan rohat tabe lam godang pe aka paru kilo na masa di tonga-tonga ni ngoluon ingot matu hatta do na madonga ni hita molo lam lumlam aka paro hau ni jol ma di partikianon ingot ma alani ido ubahen naro Tuhan Yesus yang banua gijang sorang tu portibion asa didongani tod di debata sadok ngolutta na di bagasan hagulapon alani dang jadi papelon mu uhum dang jadi ho marni dari dabohi jaladang jadi jalaon mu sidua ai sisip do papitung mata ni halak na pistar jala pabalik-balik parhataan ni halak na tigor atong songon dia pe rumang ni parngoluan na dia depan munuaing diarsak manang las ni roha sayukap maroha majak kot Tuhani asa sorang ibana di bagasan ngulum dongat tama debata Sudah marlas niro
hamwa kadongan sahuria di horhon hatu tubuh di Jesusido obas nai baru parsaora nai baru dohot holong nai baru jakkon ma si paluai sodang ni senteron ima songon sibol namarpadan hita di bornginon naso taulahu bedosa rade mahita manesa dosa ni dongata tuhata do namadok audo panodang di portibion naso tu pabe mardalan di naholom nasa namang yutonau atong jongjong mahita tapangulu ma center hapet tabe laos marede mahita
hamu kadongan las maroham nunga saur be tu hata Jesus si palua itu portibion jakon maibana sian ukap roham jala hati dakon maibana dingolum. Bagaimana hata di debata turpuk di parpunguan bodari natalon imanatar surat di Yesaya pitu ayat 10 ro di ayat 10 pitu masori-sori mahita manjahasa akupni didok Jahoba madok siahas songonon jadi ninna siahas mak dang olo au mangido asa unang hujuni Jahoba dibaheni apalah Tuhan isa diri ma mangalehon sada tadda di hamu ida ma gebe-gebean ma sada namar baju jala tububuhon sada anak jala bahenun nama guarna Immanuel aitagan sodibo tudak danakido pe mambolok kunajat jala mamilit na denggan tarulang matanui nani raja ni na dua raja hina biaranmu Ido sahatna martua makana tumangihon hatani debata jalan na upeopsa. Amin. Suruh
dakon maha porsiau tai, so ngenahnya tidak ko didong atas saha porsiau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosan, na tumupo langit tohotano. Au porsea di Yesus Kristus, ane di debata Jehovah na sasadai, i mana tunubuhon di si Maria, na gabe-gabean sianto di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panguhuman di silatus, na mate terpaja do ibadah di hau pinarsilang. Na tua tu benoturu dong ditanom, na mulak mangulu di arifato luhon, na manaik tu surgo, lau du siamun di bata Jehovah, amanai perguguna sotu dosani, di sima ibana, pai mamulak sugut tanoon, manguhumi halak na manguldot na mate, au porsea dito di purbadia, jala adong sada huria na badia, huria tu panihalak Kristen na kanabadia, dohot di hasani dosa, dohot di hatai na madok, mulak mahulu sugut daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tabegema vokal grup Amani Huriata. Tarsono nursana tarpujung tahe, tiada renatu karsa. Malungun jalasai masih holdoi, iaek nang gulu bani, kudos kusima au Tuhan, maka luhut topolongi, ainoi ngalo jasi tutu. Awala pardosa oki, tukisi tutu dorohat kuduai, marningot mangala hoki. Jot-jot donian hutahi gon hatang, sianak kana posobi, alai daku ulah hori, odanati. Akararo adotahe naula onasala roro auluan wasinggang di adobami manopoti dosa mangido asini rohan Jakom mau Tuhan, orang mari wasni roha, balua maau, baloas maau rapoko. Kodu maau ale Tuhan, ajari au dingoluki,
Nagihon hata siaran kana posomi alay daku ulahoni Oda nabi Oda hondi Akanaro adotai Naula onna saila Roro aunuan Marsunggang diado pami Manopo di dosa Magido asini roham Jago mau Tuhan Orang mari pasti roham Palua maau Paloas maau rapoko Lotu maau ale Tuhan Ajari yang mingoluki Asa mau nang say targogo tau di darati Urasia wale Tuhan Sianda sa pardosa oki Asa walua au siang haholomoni Romaho ore bata Oan maau tu dalam ni asiroha Iawana nadiduo Romaho ore bata Oan maau tu dalam ni asiroha Iawana nadiduo Tapi gema ede puji-pujian sian sian kor seksi perempuan ni huriata.
Tapi gema sunggul-sunggul di Parminggota. Di hita salu na manginang ruas ni Huria. Minta maaf kami. Ala mungkin keadaan yaka bangku. Hati yang maksimal di upaya hona ledang apalah satu si persiapan tu tonga-tonga ni tikion alani salinari minta maaf kami diaka ketidaknyamanata di tonga-tonga ni tikion mulai. Nah mangihut amanginang sunggul-sunggul di pesta Natal umum di Bagasan Boronginon ima Natal 24 Desember 2020 nah berjulu di hari Sugut Senin tanggal 25 Desember 2020 Patupan Huriata do kebaktian pukul 6.30 pukul sia pukul 15.30 dohot pukul 10.30 ima Natal na parjulu dohot pelayanan perjamuan kudus di Patupa Ganup ibadah na opati alani hirim borohan nami sudi akaruas dohot akahamu nami nami naro tutonga-tonga ni kota Yogyakartaon asarap pita madohoti ulaon di hari sugut ima pesta na paduahon dapat toluhon di hari Selasa tanggal 26 Desember 2020 Patupan Huriata do ima pesta paduahon parningota di hatu tubuh ni Tuhan Yesus masuk pukul 10.30 jala di pesta na paduahon ni Patupan Huriata do ima barliturgi sian ama dot ina na ganup wilayah di tonga-tonga ni Huriata. Oma juju dohogokon ni Huriata di tonga-tonga ni kita di Bagasan Boronginon. Sa itu hatama nama masu-masu ulauta. So nima amanginang sunggul-sunggul di hita di Bagasan pesta Natal ta di Bagasan Boronginon alani martangi yang mahita. Ali Tuhan Cahuba di Batama nami muliatima hubasahatami rohanami tuho ala tung takasdo hupakilalaho kami Tuhan pakkokopommu holong ni roham tutonga-tonga ning ulu nami hami akan natinopotmon perdosa dohameli Tuhan alai seorang dohali Tuhan di Bethlehem 2000 tahun nasalpu laho paluahon lahu mangalehon dalan hanguluan nami alani Tuhan disudina kalas ni roha nahu jalo hami di Bagasa Boronginon naing may suad di roha di pesta namion anggiat ganup pami ruas ni Huriam siyan na metmet na magudang na madua makalason pesta Natalon Tuhan di tonga-tonga ni ngulu di tonga-tonga ni akka rumah tangga nami Tuhan Jehovah di Batama nami nang di Bagasat Tikyon tung masihol tutudo ganup akka ruas ni Huriam pola tung toropali Tuhan hamiro makalason pesta Natal umo di Bagasan Boronginon hali Tuhan mapakorhon dauli may lampatuguhon ha porsyon nami may Tuhan tuadupamu asalam marsitutu jala marsigat tuk kami dangadok kapi ali Tuhan pangasahonon nami pangalualuan nami asing ni holong dohot pakokopomi naung sahat di Bagasan ngulu nami marhitin naung tarsilak wali Tuhan di hapinar silang pola durus mudarmi payason laho majalo hanguluan di hamili Tuhan nami di Bagasatang yang nami peli Tuhan di Boronginon kubak kami do Huriam HKBP Yogyakartaon ruas homa nama korasi nama masu-masu nama leo nakanauli na dinggan ali Tuhan di tonga-tonga ni pardalanan ni Huriam di Bagasan tahun 2020 songoninang jaloon nami tao para sini rohaon di tahun 2024 naneng ro pos rohan nami li Tuhan unang tinggal hok kami
nangosang ngobas ali Tuhan. Homa na mga linggomi, na mga madongani kami. Asasona kami mamulis tahun 2020 bongot kami 2 tahun para siani. Ali Tuhan Jehovah di batama nami postrohan nami akka kami pe naro di bagasan obason na masihol di akka dongan nami naro kunjungat tutonga-tongani hutan nami di Yogyakartaon lasrohan nami Tuhan rap na sida kami dohot di bagasa tikyon laho makalason pesta Natalon. Alani Tuhan posdorohan nami di tonga-tonga ni parasoran nami di bagasa Bornginon di akka ama nami na nami akka yanakon nami naro tuduat nami di bagasa tikyon pasu-pasu alay Tuhan akka pardalanan na sida pasu-pasu akka parasoran na ang giat boy Tuhan tung uli denggan di day na sida panopaumu dohot haulion di kota Jogjaon di tonga-tonga ni ngulu na sida ali Tuhan Jehovah di batama nami nang di bagasan tikyon hutang yako kami do pamaretta nami siap pusat sahat tu daerah anggia Tuhan tung dongani parsahalai pamaretta nami asa di patuduhon hasit tongan dohot kemakmuran do kesejahteraan tu tonga-tongani masyarakat Tuhami akan naginonggoman nali Tuhan asa sonang suharibu-ribuak kami laho na diuluhon na sidalay Tuhan madai akka ari-ari dohot akka nauli na denggan na sinakapan ni pamareta nami Tuhan songoni takas dari botoho di tonga-tonga ni bangso nami ima pesta demokrasi di tahun 2024 Tuhan totong ma dongani parbisuhi ang giat tung takas ali Tuhan uboto kami jala parsidohot nami Tuhan manot tuhon masa depan ni bangso nami tu 5 tahun na nang roali Tuhan asa marhiti haroro nami mga leon akasuara mga leon akatanggung jawab nami gabe warga negara na dinggak kami Tuhan boy kami rapreta di tonga-tonga ni pemilihan umum presiden doh dia kaulaon narikoti ali Tuhan Tuhan Jehovah di batama nami saya marpanatap maho di tonga-tonga ni ngulu nami di sadok portibio pele Tuhan mula dong pihak hagaoron paporangan di tonga-tonga ni bangso-bangso dia keluat Tuhan padame dame ni natalima na naing suan di rohana sida asa boy Tuhan di tonga-tonga ni portibion suan dame dohot holong ni roha di tonga-tonga ni portibion gudang Tuhan huida hami huparukil hok kami doi di tonga-tonga ni akka bangso na marporang di bagasan tikyon Tuhan pademak na sida dongani akka uduan na sidai asa dibodo Tuhan manut Tuhon akka na muli akka na dumingad dope hobbar tulomo ni roham nangakayanakon ni huriyam pele Tuhan na Roma nobot akka na tua-tua na sida nasian ruhutan na maragami Tuhan totong ma pasu-pasu parsaoran ni akka yanakon tu na toras nang natoras tu akka yanakon jala posdorohan nami Tuhan diakka parkarejuan na sida diakka pardalana dohot akka usaha ni ruas ni huriam rap dohot kami na marpungu di bagasan pesta Natalon jaloon nami ma tabbani akka naudi na denggan tabbani akka pasu-pasu na hujalo kami tu akka tikina naing roh tangihon uluy hamili Tuhan na pasat kami ma tangiang namion marhiti Kristus Yesus Tuhan si hokop jala si palua kami mauliati madiho Tuhan amin. Tabigima
tabegema edi puji-pujian sian kor NHKBP, uduti langsung anon, pinasatma vokal solo, sian Nyonya Simorakir, Inang El Boru Sitijak. Cek. Sinondang nililinatiur dohot gaba-gaba na mangerbang pasikopo hinaulina pesta hatu tuburi tuhatai suara ni giring-giring pe marsalingar songon naman jauh as
dameon siang surgawi dohot holongna sumurungi saya maringan di rohanami badiama pesta haluano sangap mahasangapon ma diamangawi dame mahadameon ma dijol mahalomawandi nungarusi bulua manundangi haholomondi di paluahita coma siang maradosot dosai di paluahita coma siang maradosot dosai. Adorang somarede hita, pinasahat mapartikian tuamang padita panjaitan, lahu mangaturhon acara tabahan. Di hamunama namin marsat tabi hami, ala kebetulan ada tamu kita dari Bapak Kapolda bersama rombongan dan Ibu. Kami berikan waktu untuk memberikan sepatah dua kata dalam acara Natal. Kami berikan waktu saat ini. Terima kasih. Belum bunyi. Oh, sekali lagi. Horas. Selamat malam semuanya. Salam. Mohon izin saya memperkenalkan diri, saya Brigadir Jenderal TNI Zainul Bahar, Komandan Korem 072 Pamungkas yang baru 1 bulan 3 hari di hari ini. Atas perintah dari pimpinan rombongan kami, Kapolda Daerah Istimewa Yogyakarta, Inspektur Jenderal Polisi Suwondo Nainggolan, kami berserta rombongan full ini lengkap, Forkopimda Daerah Istimewa Yogyakarta, bersilaturahmi, kami menyapa saudara-saudara kami semuanya. Sebelumnya saya memperkenalkan diri, beliau Kapolda Daerah Istimewa Yogyakarta yang tadi, berikutnya dan Lanal kita, berikutnya dari Inspektorat dari BIN yang juga hadir dari Jakarta, beliau di sini, yang beliau di ujung sana Brigadir Jenderal TNI Rahmat, Kabinda dari DIY, ini perwakilan dari Komandan Lanut Adi Sucipto, berikutnya Bapak Sekda, selamat datang. Berikutnya Wakapolda yang baru, beliau. Berikutnya dari Kemenak, Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa taala. Di hari yang luar biasa malam hari ini, kami Forkopimda bisa hadir di sini. Kami dari keamanan menyampaikan untuk meyakinkan saudara-saudara kami yang melaksanakan kegiatan malam hari ini bahwa
daerah istimewa Yogyakarta mudah-mudahan aman terkendali. Seluruh jajaran kami dari Korem, terima kasih. Seluruh jajaran dari Korem, mulai dari Korem, Kodim, sampai Babinsa sudah masuk kedudukan dan melaporkan seluruhnya kepada kami. Insya Allah aman. Mudah-mudahan saudara-saudara kami ini bisa melaksanakan kegiatan ibadah dengan aman, tenang, dan khusyuk. Kami juga nanti akan menyampaikan, mungkin Bapak Kapolda dan Setda akan menyampaikan sepatah dua kata. Kami persilahkan. Sekda. Terima kasih. Terima kasih Pak. Cek. Cek, ya. Terima kasih Pak Danrem. Horus. Selamat malam. Salam. Tadi sudah dikenalkan oleh Pak Danrem. Saya Beni Suarsono, Sekretaris Daerah Istimewa Yogyakarta, hadir bersama tim penuh dari Forum Pimpinan Koordinasi Daerah Forkompimda menjamin kenyamanan, keamanan para jamaah semua yang saya yakin atas keamanan, kenyamanan ibu bapak semua, ibadah bisa berlangsung dengan damai dan lancar. Pada sisi lain, pemerintah daerah menjamin 9 bahan pokok pangan DIY sangat aman. Jadi tidak perlu panik buying karena kami menyediakan stok itu dengan kesiapan yang luar biasa. Kalau terjadi kenaikan sedikit, terutama hal yang pedas-pedas, bawang merah, cabai keriting naik sedikit, biasa bergejolak itu. Terima kasih, kami hadir untuk kenyamanan ibu bapak semua. Saya melihat juga ada Pak Trimedia. Selamat malam Bapak, selamat datang di Jogja. Aman selalu Pak Nenggolan. Terima kasih. Sekian, terima kasih. Salam. Ini kayak mandok hata nih. Biar ngerti mandok hata. Jadi seperti yang disampaikan tadi Pak Danrem, Pak Sekda, kedatangan kami semuanya Forkominda di sini ingin menyapa dan juga ikut bersuka cita dengan seluruh umat Kristen yang ada di Jogja. Kami terus akan berada di luar, di dalam untuk menjaga keamanan dan kenyamanan pelaksanaan ibadah ini. Demikian juga dari Pemda akan melaksanakan terus penyediaan karena bahan pokok, mengingat Yogyakarta kehadiran 9,5 juta orang untuk Yogyakarta, dan khusus kota Jogja itu 4,5 juta orang, di mana penduduk Jogja hanya 3,69 juta orang. Kami tidak pernah berjanji kelancaran, tetapi yang pasti sampai ke tujuan dengan selamat. Jadi pastikan untuk ibadah-ibadah berikutnya datangnya lebih awal karena memang pasti akan mengalami hambatan, kepadatan, bukan kemacetan. Kalau macet kan nggak jalan, ini padat. Nah itulah ngeles-ngeles sedikit. Ini Pak Pendeta nih karena mic-micnya agak-agak rusak ini. Ini kita bikin kolektor baru satu lah buat sound system. Ya, nanti kita akan datang untuk di luar acara ini untuk supaya tahun baru tidak begini lah bunyi kemersek-kemersek gitu. Bapak Ibu sekalian, tidak akan banyak saya menyampaikan karena akan melanjutkan ibadah. Yang perlu diketahui, Yogyakarta ini keamanan bukanlah sekedar situasi. Di Yogyakarta ini keamanan adalah sebuah investasi. Karena banyak saudara kita yang hari ini bekerja untuk makan besok. Kalau terjadi sesuatu, terjadi penutupan jalan dan sebagainya, maka hari kebesoknya dia tidak akan melaksanakan kegiatan makan dan uang sekolahnya, anak-anaknya akan terganggu. Kami bermohon peran serta seluruhnya untuk bisa menjaga keamanan kita semuanya, dan tentunya kami mohon doa selalu sehingga kami semua yang melaksanakan tugas-tugas pelayanan keamanan ini diberkati oleh Tuhan, dilindungi oleh Tuhan,
dan bisa berkumpul bersama keluarga kami, juga untuk bersuka cita di rumah dan di tempat kami yang lain. Itu saja, selamat Natal kami ucapkan dari HKBP Kota Baru di Yogyakarta untuk seluruh jemaat HKBP se-Indonesia. Selamat Natal. Ya, bagi Bapak Ibu jemaat yang masih belum dapat bangku di luar, ya masih berdiri, silakan untuk 6 orang bisa duduk di bangku yang sudah disediakan ini. Bagi saudara-saudara Bapak Ibu yang masih berdiri, silakan 6 orang untuk duduk di bangku yang paling depan. Terima kasih. Maret de Mahita. Martang yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramuti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Selamat hari Natal madihita saluhuna. Kamanginang na longal di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Parjolo sahali hami atas goar ni sudi pangulan aguk tiki. Au padita panggabean, amang padita pajaitan, dawat amang padita hutasowit keluarga rodi sudi parhalado 24 talak. Tabesian hami saluna akamang inang.
tu hita, tu sudah ruas ni uria kay pejo Jakarta, tu aka amanami inanami. Natongon ro, mebat tulua Yogyakartaon. Kamanginang, selamat datang madihamu sa luhutna, Tuhan mama masuk-masuk pardalanan muna di Yogyakartaon. Mohon maaf kami, alani kondisi naso apalabui sudah. Ya. Ini akan terus kita rasakan berulang-ulang. Ya. Inilah sukacita Natal terus di Jogja. Tahun lalu hujan-hujanan, pakai kursi, pakai tikar, ada yang duduk di emperan. Tahun ini sudah kita persiapkan sekitar 1.800, tapi rupanya masih kurang. Amanginang, terima kasih untuk kunjungan kita ke Yogyakarta dan ke HKBP Yogyakarta. Kita tepuk tangan untuk Amang dan Inang yang dengan sukacita datang beribadah di sini. Inilah suasana Natal di Yogyakarta, di HKBP Yogyakarta. Adong di kelas sada, adong di kelas 2 di Sopogodang, adong di kelas 3 di bawah kanopi, dan minoto be kelas 3 na sanana te. Ya, tuakan na tua nami kebetulan ada di sini Amang Panjaitan juga. Selamat datang Amang Panjaitan, si tua Panjaitan. Lalu tadi kami ketemu dengan Amang Panda Nababan, orang tua kita bersama putra mereka, Putra Nababan. Selamat datang Amang berdua. Ya. Akamang inang longa di bagas angguar Tuhan Yesus Kristus las marohata. Lumobi di Bornginon. Ya, sudah mahamuna sudapot taguara kami akamang inang. Nakpehuguari kami nakin nasida, ala tadido nasida, tatadda. Putra-putra terbaik halak Batak. Amin. Anggia sudah hita songon nasida niyan. Amin. Iya, ini mau pemilu, terpilihnya sudah halak Batak, amin. Wah, puji Tuhan. Di partai manapun gitu ya. Amang inang longan di bagas angguar ni Tuhan Yesus Kristus. Hata di dewata, di pesta bolon, malam Natal. Sian Matius bidusada, ayat 10 sahat 20 tolu. Yang gohatutubu ni Yesus Kristus songonodo. Ujo oroan ni si Joseph ido pe inana si Mariai. Gabi-gabi ado ibana si atod di parbadia ado rakso masih padohonan do penasida. Ala parrohana bonar si Joseph na mangoro si Maria. Dang adong rohana paurakon nasida gabi ditahi rohana nama naeng sirakonon nasongoni. Alai di nasongoni do petahi ni rohana. Di ida ma dinipina suru-suruan ni Tuhanina madok tu ibana. Oh Joseph anak ni si Daud. Unang alang roham mangalap si Maria gabedongam musaripe muse. Ay siat tod di parbadia do naneng tubu di ibana. Tumubuhon anak maibana Jesus do guarna bahenommu. Ay paluaon na do bangsona sian akadosa na si Dabe. Masape sude nai asa jupang mana hinatahon ni Tuhani marhite-hite sian panurirang na namadok. Ida hamuma. Gabi-gabi addo na marbajui tubuan anak maibana. Jala bahenon na dogwarna Immanuel. Lapatanna dongatama debata. Di bahasa Indonesia didok akamanginang Matius bidusada ayat 10 sahat 20 tolu. Kelahiran Yesus Kristus. Kelahiran Yesus Kristus adalah seperti berikut. Pada waktu Maria ibunya bertunangan dengan Yusuf, ternyata ia mengandung dari Roh Kudus sebelum mereka hidup sebagai suami istri. Karena Yusuf suaminya seorang yang tulus hati dan tidak mau mencemarkan nama istrinya di muka umum, ia bermaksud menceraikannya dengan diam-diam. Tetapi ketika ia mempertimbangkan maksud itu, malaikat Tuhan nampak kepadanya dalam mimpi dan berkata, Yusuf anak Daud, janganlah engkau takut mengambil Maria sebagai istrimu, sebab anak yang di dalam kandungannya adalah dari Roh Kudus. Ia akan melahirkan anak laki-laki dan engkau akan menamakan dia Yesus, karena dialah yang akan menyelamatkan umatnya dari dosa mereka. Hal itu terjadi supaya genaplah yang difirmankan Tuhan oleh Nabi.
Sesungguhnya anak darah itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki, dan mereka akan menamakan dia Immanuel, yang berarti Allah menyertai kita. Amanami inanami hanggi pinaribot dongat tamade batang. Allah menyertai kita. Itulah yang menggema pada perayaan malam Natal. Amanginang meluhudok dongat tamade bata hasangapom madi debata digijang ima alusta. Dongat tamade bata. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, adong do sair ni lagu nama dok, hita na mardongan, halak na punasa. Buang irido ya kana poso, hita na mardongan, itu teh, hita na mardongan, si panggabean na punasa, indah misalnya. Sakit itu. Tidak enak itu. Mulu di HKBP 2 minggu sebelum pamasu-masu do partupulun tunangan. Alaina 2 minggu ipe guga do pakilalaan ni si Joseph Panggabiano. Alanya alani di boto ibana. Songoni mahape nahu haholongin na sailao. Nung ngarohami tujolo ni Padita di saksihon damang day ng ruas ni Huria Marpadan. Alay diula do na susilaw di tikina. Ina. Sakit itu. Ibu bapak saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Kristus. Saya yakin semua laki-laki akan merasa sakit hati. Laki-laki yang normal tentunya. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, maka muncul dalam hati Joseph untuk menceraikan. Haruna piralia teh berupa gabiani nadi si pahutari di juluni Padita. Dak cocok beon. Disukus sehali, 2 hari, 3 hari, dan ngedukun. Sakit itu. Dak tertanggungi, dak tertahani. Ibu bapak saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, perasaan, keadaan, kegundahan, mungkin sakit hati itulah. Tapi memang firman Tuhan mengatakan bahwa Yosef seorang yang tulus hati, tidak mau mencemarkan. Maka diam-diam. Itor hata sirang do. Ak amanginang nahilongan di bagasang goar ni Tuhan Kristus. Natabegi parjol sahali di turpuko. Dak kinata, dang niala. Bagaimana seorang Joseph mendengar, mengetahui keadaan dan situasi perempuan yang dikasihinya. Terjadi sesuatu yang di luar harapan dan impian. Memang itu huruak kamanginangate. Itor sirak-sirang do, hata sirang do. Ya. Itor mulus wadong na subuhi tarjaloroha itor hata sirang do. Bohasong ni do noaeng jol madipartikyan. Holas soadong, holan adong na sopas di roha. Taringot tudongan nibang, taringot tu kekasih nibang, taringot tu bahkan dongan sari peniba. Poha itor talak tulu do. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, 2 minggu lalu kalau tidak salah, khotbah kita berbicara tentang Maria yang ketika dipilih oleh Allah untuk melahirkan sang juru selamat, konteks keyahudian sudah pasti akan menghukumnya. Ada seorang perempuan yang hamil di luar nikah sudah pasti akan dilempari oleh orang-orang Yahudi. Penderitaan Maria juga tidak akan tertanggungkan. Tapi malam hari ini sejenak Yosef juga akan menanggungkan
kalau niat menceraikan itu jadi. Bapak ibu saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, tidak maukah kita ikut menanggung derita orang lain? Tidak maukah kita ikut berada dalam penderitaan orang lain? Mungkin dalam rasa malu orang lain. Ibu bapak, saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Saya kira kehadiran Kristus itulah dalam peristiwa Natal. Dia mau menanggung semua apa yang tercemar dalam hidup dunia ini. Dia mau hadir di dunia ini. Dia mau datang dalam kekudusannya, dalam kemuliaannya, hadir di tengah-tengah dunia ini. Ibu bapak saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, niat untuk menceraikan dari seorang Yosef yang tulus ikhlas itu urung terjadi karena ada petunjuk dari orang yang tepat. Ada petunjuk dari Allah lewat mimpi. Ada petunjuk yang benar dan tepat dari orang yang benar dan tepat dari Allah lewat mimpi para. Ibu bapak saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Orang-orang Kristen, orang-orang percaya. Mungkin siapapun kita pernah mengalami hal-hal yang pelik dalam kehidupan kita. Tapi lewat peristiwa Natal ini, amang dan inang, carilah petunjuk dari orang yang benar dan tepat. Petunjuk yang benar dan tepat itu memang hanya datang dari Allah. Lewat firman Tuhan, lewat suara Allah. Ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, syukur pada Allah. Pada akhirnya Yusuf mendapatkan petunjuk yang tepat. Ia mendapat petunjuk dari Allah. Ia mendapat suara dari Allah. Firman Tuhan berkata, tetapi ketika ia mempertimbangkan maksud itu, malaikat Tuhan nampak kepadanya dalam mimpi dan berkata, Yusuf anak Daud, janganlah engkau takut mengambil Maria sebagai istrimu, sebab anak yang di dalam kandungannya adalah dari Roh Kudus. Ibu bapak saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Kristus, Alkitab kita mencatat kehadiran Roh Kudus pasti akan mendatangkan kebaikan. Kehadiran Roh Kudus, pekerjaan-pekerjaan Roh Kudus sudah pasti mendatangkan kebaikan bagi setiap orang yang menerimanya. Ibu bapak saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, tema perayaan Natal kita berkata dongata madebata. Ya. Sebetulnya Allah menyertai kita itu bahasa aslinya Allah tinggal di tengah-tengah kita. Itu maksudnya. Allah menyertai kita itu Allah tinggal dengan kita. Allah tinggal di sini. Allah tinggal di sekitar kita. Allah tinggal di kita. Roh Allah ada di kita. Ibu bapak saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, di Kejadian pasal 6 ayat 3, Roh Allah meninggalkan manusia. Berfirmanlah Tuhan, Rohku tidak akan selama-lamanya tinggal di dalam manusia. Karena manusia itu daging tetapi umurnya akan 120 tahun. Setelah Kejadian 3, asal muasal dosa berlanjut ke pasal-pasal berikutnya. Jadi yang membuat Roh Allah meninggalkan manusia itu adalah kejahatan manusia. Jadi kalau Roh Allah meninggalkan manusia pada kitab Kejadian, itu berarti kekacauan akan datang. Itu berarti ketidaknyamanan akan datang. Itu berarti percideraan. Itu berarti pertikaian. Itu berarti hal-hal yang buruk akan terjadi di tengah-tengah manusia. Ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, maka peristiwa kelahiran Yesus Kristus menandakan Allah tinggal lagi. Roh Allah ada di tengah-tengah kita. Waktu Saul dipilih menjadi raja, lalu sesaat karena berbagai penolakannya akan firman Tuhan, di 1 Samuel pasal 16 ayat 14, tetapi roh Tuhan telah mundur daripada Saul
dan sekarang ia diganggu oleh roh jahat. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Kristus, ketika roh Allah meninggalkan Saul, Saul itu makin tidak karu-karuan. Saul itu makin tidak benar. Atau kita katakan Saul itu makin jahat. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, kalau di Natal ini, di malam Natal ini, suara menggema dongata madebata, tadi saya katakan Allah tinggal di kita, itu berarti Allah mau memberi kebaikan bagi kita. Amin. Allah mau memberi kebaikan bagi kita. Allah mau memberi cintanya pada kita, kasihnya pada kita. Dan itulah yang kita nikmati, itulah yang kita syukuri, itulah yang kita terima. Dongata madebata, Allah di tengah-tengah kita. Bapak Ibu Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, janji Allah kepada setiap orang yang percaya, yang digenapi melalui kelahiran Yesus Kristus. Kata menyertai, Allah menyertai kita, dongata madebata. Itu berarti Allah bersama-sama. Allah bersama-sama dengan kita, bahkan tinggal dalam kita, dengan kita. Hari lepas hari, orang-orang yang percaya dengan kita. Ibu bapak, kalau bapak dan mama kita, kalau kita seorang anak, bapak mama kita bilang, kami pergi dulu ya. Aduh ma, janganlah. Kira-kira. Siapa kawan kami? Siapa teman kami? Kata anak-anak kita kepada kita. Ibu bapak, saudara, saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Ketika Allah hadir, roh Allah hadir, perbuatan-perbuatan roh Allah hadir. Seperti yang terjadi pada Maria. Tumubuhon anak maibana Yesus do warna bahenomu. Ay paluon na do bangsona sian akka dosa na sidabe. Dosa itu sesuatu yang tidak baik di tengah-tengah umat manusia. Maka Allah dalam diri Yesus Kristus hadir di tengah-tengah kita. Natal tanda hadirnya Allah dalam diri Yesus Kristus. Tanda hadirnya pengampunan Allah. Tanda hadirnya kasih Allah di tengah-tengah kita. Dan kita akan dilepaskan dari dosa-dosa kita, kata firman Tuhan. Amanginang ditinggal hotod din debataro na kijolma ala ni dosa nai. Nuang Roma musia debata marhite Yesus Kristus tutong atongata. Lao menelasaihon. Sude akadosata. Dia datang untuk menyucikan kita. Dia datang untuk mengampuni kita. Dia datang untuk memberikan segala yang baik dalam hidup kita masing-masing. Ibu bapa, kehadiran roh Allah, kehadiran perbuatan-perbuatan roh Allah akan menjadi sukacita. Dan pada akhirnya, Yusuf mengikuti petunjuk itu. Dan dia mengambil Maria menjadi istrinya. Ikut pada apa yang disuarakan oleh Allah. Masa pesudenai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirang na namadok. Idahamuma gabi-gabi do namar bajui. Tubuan anak maibana. Jala bahenon na do guarna Immanuel. Lapatan na dongat tama debata. Alania kamanamin na namin na hinaulongan di bagasang goar ni Tuhan Yesus Kristus. Nung nga dihitaw bedebata marhite Yesus Kristus. Nung nga ditong-atongata, rap dohot kita. Kalau Tuhan bersama dengan kita. Kalau roh Tuhan ada di tengah-tengah kita. Kalau pekerjaan-pekerjaan roh Tuhan ada di tengah-tengah kita. Kita akan semakin melihat perkara-perkara yang baik terjadi di tengah-tengah dunia ini. Terjadi di tengah-tengah kita. Dan itulah doa harapan kita pada malam hari ini. Bahwa kerja-kerja yang baik, karya-karya yang baik, hal-hal yang semakin membawa orang-orang percaya dan seluruh dunia ini kepada kebaikan demi kebaikan karena Allah hadir di tengah-tengah kita. Ibu bapak, nikmatilah kebersamaan dengan Tuhan. Nikmatilah kebersamaan dengan pekerjaan-pekerjaan roh Tuhan. Nikmatilah dan hidupilah bagaimana Allah telah ada di tengah-tengah kita. Amin, kita berdoa.
Mauliate ma alede bata. Di bagasan anakmu Yesus Kristus. Naung mian di tonga-tonga nami. Rap dohot tami akan aporsea. Tadani holong muna bal gadui di hami alede bata alani hadosaon nami. Alani akka ulaon na so ubut tusakap dohot lo meneroham. Diloh ko anakmu nasasadai Yesus Kristus si Pangulo jala si paluaham. Asa paluaon na hami siya dosa nami sa luhukna. Mian ibana di tonga-tonga nami. Mian manang akasakapmu, ulawmu, asiniroham. Dame nang akanauli na dengga di tonga-tonga ni parsauran ng hajol maon na. Alide batang, mauliate mang, di pasu-pasum di hami, di nahupestaw kami i apala di borngino. Maruluk murup jala malasroha sadok na porsea. Makalason ari sedario diak kainganan nabi na kami pe di luaton. Atong say patarma nang akaulaw ni tordi, ulaw ni debatang di tonga-tonga ni portibion. Upasatami sa luruas ni Huriam akamanami na nami hanggi pinaribot sude matahe nang akadadanak pe na tua-tua. Naro tu parsauran apala di bornginon. Ali Tuhan pasu-pasu mana sida di akalakan nabi. Mulak anot tuinganan nabi. Manang madalani si dalanan na dope. Ramoti dongani. Di tonga-tonga na sida maho alede bata. Jala di ari marsugut. Marpungu dope hami alede bata. Makalason. Pesta Natal na parjolo di opat sesi ibadah. Laos ubud patupaon nami ulaon na badia. Majakon pamatang dohot mudarmu alede bata di bagasan Yesus Kristus. Pasu-pasu mahami sa luhukna. Mauliate mariho. Upasatami ngulu nami tangyang nami para nami tuho. Lumubi alede bata. Pasu-pasu mapamaretta nami. Eksekutif, legislatif, judikatif, lembaga-lembaga, badan-badan, TNI Polri nadong di tonga-tonga ni bangso nami. Lumubi asademak sonang. Sude akan porseanak, sude warga masyarakat di bagasan libur Nataru tahunon. Asa manak tudia pelakkan di salut bangso rakyat nami. Di bagasan dame doho sonang neroha. Daho sian mara, daho sian akahagauron dot hagut turun. Alay mardame sonang masudi luat bangso nami. Lumubi alede bata, halak na porsea, na marulupuluk malasroha mamestahon ari Natalon. Pasu-pasu sude hami akan aposom parhalado ni Huriam. Makubasi Huriam lumubi di HKBP Jakarta. Nang HKBP di Sadok Portibion. Nang sude Huria parsauran ni akan aporsea. Atongo Tuhan kupasatami matang yang namyon. Di bagasan Yesus Kristus si Pangulo jala si paluahan. Amin. Mari dehitang. Laus tapasahat piliatang sadaa sadabe dohot dua.
Dongat tabegi hata ni debata na pabotohot tuhita, dongat tama debata. Tuhat taido dongat ta di bagasan ngoluta. Narodo ibana madongan hita marhite toldina, manodang hita na mardala di bagasan hagolapon. Asadapotan laseroha hita, songon laseroha di gotilon. Songon parulupo-lupo di na marbagi tabat-taban. Atong akanaung majalo hati uroni patu do makatidak koni di bagasan ngoluta. Unang be mangulu di bagasan hagolapon. Hata ni debata madok marburi mahamu urasi hamu dirimuna. Paholang hamu ma hinaroa ni pabainamunya sia jolo ni mataku. Pasohot hamu ma majahati. Guruhon hamu ma mabahin nadinggan. Lului hamu ma uhum. Pitori hamu na ni rupa. Patikos hamu ma uhum tuna sopot somarama. Odingi hamu akka na mabalu. Kristus do Tuhan naung rotu portibiol laho paluaho dohot sumodang hita sa luhut na tinopana. Martua maaka na porsia di Jesus Kristus ay ibana hatuaoni. Ibana do haguguot tadi akaparu kilota. Ibana do namanoktong asa manang ise na miya di bagasa Tuhan Yesus dapotan hanguluan si saleleng ni leleng na. Ibana do raja dame na padamehon hita tu debata ama. Alani mangulu mahamu di bagasat dame rap dohot na humaliang. Iba nama na mangaramoti lakata di bagasan pakrimon na baru. Dongat tama debata marede. Tapasahat ma peleata tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dengga dohok nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masian na nilehomi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabewap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa huparasya kami peleanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam gigir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata na toktong na sumarmula na sumarpatsohotan. Hupuji hami maho alasau sudetahim naong sinakakmu adorak sumarojahad dope hasyang anon. Dak tarabas sibulis sakakmu. Dak sudat tahim na badiyay di bahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na sohaduduani. Di ba ini mauliate marohanami tuho ala naong sau sakakmu ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si pangulo di hami. Asa malua hami siya dosa. Hamatean dosian uhum jala masohot hami mangulahod dosa. Ope say asi maroham di hami. Tugihon mahami tu anakmu. Say bahen mahami gabi siluam tu ibana.
asa upani halo jaun na hami. Ala na tinaon na berniti dohot hangaluton humokop pami. Asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sa daryon. Asa diingot habal gomu dohot haroro ni anakmu gabe jolma. Laho panguluhon hami pardosa. Say sungguli maaka parhalado ni huriama maritau barita nauli itu sa luhut halak. Naong patar hasangapomu. Jala naong jupang dame dohot hasonangan. Sa lehom mapitu na ukap tu halak si pilibegu dohot tu parugamo na asing. Asaro na sida manguloy Tuhan nami Jesus Kristus. Say rajay masaluh raja dohot akasuruan na. Asa diboto na sida naong nileho ko raja. Jala Tuhan na sumurungi rodi sa liling nililing na. Sa lehon gugo tuak ka na dibaga sa pangujunan. Apuli akan na marsak. Jala palua akan na targugot. Sa itatap jalaw dingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Sa dongani jala paso-paso hami sudi. Akan na magudang rodi danak dibaga sa Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen ale amanami na di banua gijang. Sa pinarbadia maguarmu. Sa Roma harajawmu. Sa saud malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehom matu hami sedaryon hanguluan siapari. Se sama dosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mamu di bagasad dame jal homua pasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasau rohon madamena tu tondim. Amanami nanami hanggi pinaribot sudah mahita tahe naro di pesta Natal malam Natalon. Sian hami sudah parhoba supasatami. Selamat Natal madihita saluna. Salum. Horas. Kamanginang adong do sagu-sagu di parade panitia. Lau ruar mahitan not tajaloy sian panitia. Horas.
Yolo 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 yolo. Pancing lagu kita. Lolo lolo lolo. Yolo yolo yolo. Yolo yolo yolo. Yolo yolo yolo. Cek lu. Dari pulau dan benua. Oke, tarik. Musiki emang enak musiki. Itu si perasa ya musiki emang. Yolo yolo. Yusi. Berdua holo. Berdua kami. Sehat. Berdua dala. Beka mau nang cece.